Ladies and gentlemen, welcome to the launch of probably one of the most amazing products ever designed by the Mauritius Telecom team. A special welcome also to our honorable guest, Honorable Deepak Balgobin, Minister of TCI, who's with us today. Thank you for gracing us. Zordi, nou lansman konsern My.T Money e an se moman mem, tou nou bann klian My.T Money pe migre lor enn nouvel platform. Li ti nou rev, ofet, kree enn prodwi ki pou kapav rivaliz avek bann labank, rann bann peyman pli fasil e aksesib, eliminn bann fees initil e met kontrol ou larzan dan ou lame. Nou lanbision, ki mo'nn deza dir pou lansman My.T Money, se vinn enn bank dizital pou lepep, me pou lemoman, se enn evolision, nou pe pas lor faz 2 de nou evolision de My.T Money, e ki zordi pe vinn le premie super app de lil Moris. Se kwa enn super app? Mo explik li tre sinpleman. Enn super app, premierman, se enn aplikasion ki ena plizier lezot aplikasion dedan pou rann nou lavi pli fasil. Kom dabitid, avan nou design sa super app la, nou'nn sey konpran avek nou bann klian ki zot bann problem, ki zot bann difikilte ou ki zot bann bezwin ki zot ena zordi zour. Par exanp, enn bann difikilte ki nou'nn trouve pou nou bann klian, se ki li enn tipe inkonvenian parski pou anrezistre ou pou enn aplikasion kouma My.T Money, ou bizin deplase, vinn dan nou showroom. Dezieman, kouma nou tou kone, nou ena plizier bill, pa zis bill Mauritius Telecom, ena plizier lot antite, e souvan, pou sak konpagni, ena enn diferan aplikasion. Ou bizin download plizier aplikasion e bann mod de peyman pa toultan li parey. Otre soz ki enn tipe inkonvenian pou bann klian, pou lapopilasion, se transfer larzan. Ou imazinn ou, zordi zour, li fasil pou nou fer enn ti video, kelke segonn, e avoy sa ninport kot sa dan lemond, me si ou ena pou transfer ou larzan depi ou kont, ou a enn lot kont, ou a enn lot dimoun, li pran plis ki 24 er, amwin ou servi enn servis expres. Epi, biensir, ena lefet ki nou tou, parey kouma kan nou servi kas likid, nou depanse, me apre nou pa kone kot kas la inn ale, nou bliye lor ki nou'nn depanse. Alor, kontrol nou bidze osi, se enn bann problem ki nou bann klian ena. Eski li posib ena enn aplikasion ki kapav rezoud tou sa? Wi, li posib, e nou'nn fer li pou ou. Mo ena leplezir prezant ou le premie super app de lil Moris, My.T Money. Mo ti a kontan koumans par remersie mo bann diferan lekip de Mauritius Telecom ek nou bann partner ki vreman inn fer enn travay fenomenal pou devlop enn aplikasion ki ou pou trouve biento la, ki vreman, vreman world class. Alor, mo pou koumans avek seki nou apel UI, UX, so UI, UX, vedir so linterfas ek lexperyans ki klian gagne. Nou bann lekip inn travay avek enn de bann firm tre rekoni mondialman pou devlop enn interfas ki extrememan customer friendly e ki, pou mwa, inbleman, mo panse, pou vinn enn referans pa zis a Moris, pa zis an Afrik, me mwa, mo panse dan lemond. Se enn de bann meyer super app design ki mwa, personelman, mo'nn deza trouve. Le design osi, li adapte pou tou tip de smartphone, Android, iOS e tou tip de smartphone. Li fasil pou navige, e seki siper interesan, se ki ou osi kapav personaliz li. Alor, ena bann features sinp, par exanp, ki ou kapav personalize, par exanp, so home screen. Si ou anvi sanz ou profile picture, ou kapav sanz ou profile picture. Osi, souvan kan nou servi enn aplikasion, se ki nou ena enn home screen ki nou pa kapav zwe avek, nou pa kapav vreman customize. Me avek nou aplikasion ki nou'nn devlope, nou'nn fer bann shortcut, par exanp la, dan so bann shortcut, ou ena Bill Pay, me alon dir si ou pa servi Bill Pay souvan, e ki ou anvi ranplas li par enn feature kouma recharge, parski ou abitie recharge souvan, li pou permet ou fer sa. Mintnan, kestion nou super app, li primordialman, kouma ou kone, li apel Mighty Money, li primordialman lor zestion kas ek peyman. Mo ena le gran plezir anons zot ki Labank de Maurice inn oktrway nou nou Payment Service Providers License. Sou sa lisans la, nou pa zis reglemante par Labank de Maurice, me sirtou, nou osi oblize met an plas bann teknolozi e mezir de sekirite tre avanse. Ek pou demontre pouvwar nou teknolozi, nou pou montre ou enn feature ki nou ena, ki pou rezoud enn bann problem mo'nn mansione enpe pli avan. Li apel digital onboarding, ki permet ou anrezistre ou depi konfor ou lakaz. Li enn feature tre inovater e ankor enn fwa, mo remersie mo lekip, me osi lekip de Banque de Maurice ki'nn aksepte ki nou amenn sa inovasion la e ki'nn vet tou nou bann prosedir lor la. Mersi boukou. Mintnan, permet mwa introdwir bann features sa aplikasion la. Ena telman boukou features ki nou'nn regroup li dan kat kategori. Nou pou pas lor sertin nou bann key features ki mo sir ki zot pou apresie. Alor, nou kat diferan features se peyman, Personal Financial Manager, Lifestyle and Partner Apps e Reward and Games. Nou'nn sey kategoriz bann diferan features ki nou ena. Nou koumans avek peyman. Premierman, ou kone, azordi, ou ziska yer, alon dir, sak fwa ou bizin fer enn peyman, ou bizin fer li depi wallet Mighty Money. Setadir, ou bizin transfer kas depi ou labank ou depoz kas dan ou kont Mighty Wallet. Apartir azordi, nou'nn gete ki nou bann klian anvi, nou pe permet ou fer bann peyman direkteman depi ou kont an bank. Kinport ou labank, kinport QR code, kinport ki mobile network ou ete, ou kapav servi Mighty Money e ou kapav fer bann peyman. Pa zis peyman, Mighty Money, kouma ou kone, li plis ki peyman. Nou koz bann transfer, enn bann problematik ki nou'nn trouve nou bann klian ena. Mo'nn mansione ki zordi, si ou ena pou fer enn transfer depi enn kont an bank a ou prop kont an bank, li pran plis ki 24 er si se de diferan labank, ena fwa 2, 3 zour, amwin ou servi enn servis expres ki kout ou 75 roupi. Avek MyT Money, nou super app, ou pou kapav transfer ou kas depi ninport ki kont a enn lot kont, swa ou kont mem, swa kont enn lot dimoun, e ou kont pou update instantaneman e pena okenn fees, li pou gratwi. Sou lakategori peyman, ena enn lot feature ki bann klian, nou bann klian ador servi, mem mwa mo servi li, se bill payment. Dan plas al met lake, nou prefer pey bill la, si nou kapav res lakaz, nou pey bill la. Sof ke, kouma mo'nn explike, ena diferan antite, nou ena tout sort kalite bill pou peye, me souvan ena diferan aplikasion e mod de peyman la li pa parey, proses peyman la li pa parey. Me avek MyT Money, aster ou pou kapav pey tou ou bann bill depi enn sel aplikasion. Telecom, CEB, CWA, Rogers Capital, CIM e boukou dot partner, tou depi enn sel aplikasion. Nou deziem kategori bann features, ki personelman mwa mo emerveye par sa, se nou apel li Personal Financial Manager. Li inik e extrememan interesan, kouma mo pou dekrir ou la, parski li permet ou zer ou larzan kouma zame avan. Mo pran premie lexanp. Mo ti dir, kan nou depanse, souvan nou pa kone kot nou kas inn ale. Alor, premie feature Personal Financial Manager, se ki sak fwa ki ou fer enn peyman, ou fer enn depans, li kategoriz depans la pou ou. Alor, si ou'nn servi, par exanp, dan bann restoran, oubien shopping, ou ou'nn fer bann transfer, oubien bann lezot bill ki ou'nn peye, li kategoriz li pou ou. Alor, omwin, ou pou kone lor ki ou pe depanse, e sa li permet ou zer ou bidze enn tipe mie. Enn lot feature ki relie avek sa, se ki ou kapav kree e ou kapav manage ou bidze. Par exanp, si ou ena enn saler de 20 000 roupi e ou panse ki ou kapav afford depans 3000 roupi lor restoran dan enn mwa, ou kapav set ou prop bidze e ofiramezir ki ou fer bann depans, ou pou trouve si ou pe apros ou bidze, ou si ou'nn ariv ou bidze, ou si ou'nn depas ou bidze. Li permet ou zer enn bidze ki ou ena, li koumadir ou'nn gagn kontab gratis zis pou ou. Enn lot feature sou Personal Financial Manager, se ankor enn fwa enn zafer ki pou fasilit ou lavi enormeman. Nou apel li scheduling, calendar scheduling, parey kouma dan enn kalandriye. Ou, si ou kone si ena bann peyman ki ou abitie fer sak mwa, ou par exanp, ena enn recharge ki ou anvi fer toulemwa san ki ou bizin pans li, ou kapav fini schedule li pou ki a sa dat an partikilie la, ou peyman pou fer otomatikman. E anplis, ou gagn bann notification avan li arive, e biensir kan peyman la inn fer. Ena enn dernie feature ki mo pou prezante lor Personal Financial Manager ki, ankor enn fwa, mo trouv sa vreman siperb. Li apel Saving Pots. Nou tou ena bann proze dan lavi e souvan nou dir, be, si nou anvi aste enn loto ou si nou anvi fer enn vwayaz, nou ti bizin save pou, koumadir, nou ariv sa montan ki nou bizin pou kapav fer li la. Me nou tou bizi dan lavi, ena fwa nou parese, ou ena fwa nou bliye, nou pena lenerzi pou vreman al fer sa saving la, bouz kas la, met li dan enn plas kot nou kapav fer sa saving la. Alor, premie feature Saving Pots, se enn personal saving pots, kot ou kapav kree enn proze, par exanp, My Dream Travel isi, ou kone ki li kout apepre 50 000 roupi, e ki ou kapav schedule oubien a volonte, ou kapav deside kantite kas ou met dan sa ti saving pot la. E sa, li pou motiv ou pou kontign achieve li ziska ou ariv nivo ki ou bizin pou akonpli ou rev. Deziem posibilite avek Saving Pots, li tre morisien, e ankor enn fwa, sapo a lekip, parski nou'nn pran enn kontex ki, mo pa kone si pa dan lemond li komin, me antouka a Moris li komin, nou apel sa met enn sit. Alor, li enn group saving pots, e sa, li permet ou fer bann mem zafer ki mo'nn dir, me an group, ant fami, ant kamarad, kot zot tou kapav kontribie, e si zot tou partisip ladan, biensir, pena sove, parski enn fwa inn schedule li, zot pou bizin kontribie e ariv. Alor mem, par exanp, dan enn konpagni, kan bann koleg, si ena laniverser pe vini, zot kapav kre enn group saving pot ek zot tou kontribie pou ki nou kapav aste enn kado. Mo les limazinasion a nou bann klian, parski ou kapav servi li dan fason ki ou trouv le pli aproprie, biensir. Nou trwaziem kategori ki nou met li sou lifestyle apps e partner apps, me ofet, dan nou aplikasion, li sou enn tab ki apel Explore. Setadir ki nou ena plizier aplikasion ki pa neseserman relie avek peyman, avek MyT Money direkteman, petet, me ki extrememan popiler. Mo pran lexanp, Traffic Watch, se enn aplikasion ki bann dimoun servi boukou. Ena boukou aplikasion Mauritius Telecom koumsa. Ena Muga, ena MyT Weather, ena MyT Home, me souvan ou bizin rant dan diferan aplikasion pou gagn sa aplikasion la. Apartir dozordi, avek nou super app, tou bann lifestyle apps de Mauritius Telecom pou disponib atraver enn aplikasion, se MyT Money. Tou sa, se pou rann lavi nou bann klian pli fasil. Me, biensir, nou bann klian pa servi zis bann aplikasion Mauritius Telecom. Nou servi plizier dot aplikasion. E la, nou kontakte tou bann gran konpagni ki ena dan Moris, ki ena bann aplikasion, ki bann aplikasion ki servi souvan. E mo ena le gran plezir anonse ki sou nou bann partner apps, nou pou ena tou sa bann aplikasion nou bann partner ki mo pou liste la, sou nou MyT Money. M-Ciné, Ticketbox, Motaxi, Rogers Capital, CIM, Mado e bien dot ki pou vinn sou enn sel aplikasion pou ki li fasil pou zot. Katriem kategori, se enn kategori fun. Ofet, si ou pou rapel, kan nou ti lans MyT Money la premie fwa, mo ti dir ki fer bann peyman, de tout fason, li pa agreab pou ki ke se swa, me nou pou sey rann li omwin ou gagn kiksoz kan ou pe fer peyman. E se zis avek MyT Money ki kapav fer sa, parski pou sak tranzaksion ki zot fer, pou ena enn seri bann zwe ki zame ou'nn trouve, kouma Spin and Win e dot aplikasion, dot zwe ki ou pou ena, ki pa zis fun, me ki pou fer ou gagn bann pwin. Aster pli ou servi MyT Money, pli ou zwe, biensir, ou bizin fer tranzaksion, lerla ki ou pou gagn pwin, parski si ou zis zwe, li inpe difisil pou gagn pwin, amwin nou pe fer enn promosion. Me pli ou servi MyT Money, pli ou gagn bann pwin, pli ou gagn bann pwin, pli ou sanz kategori, e pli ou sanz kategori, pli ou gagn bann pli zoli kado ankor. Alor, konstaman, MyT Money pou reward ou pou servi MyT Money e pou fer ou bann tranzaksion atraver MyT Money. Alor, pou sak tranzaksion, ou pou ena bann loyalty points ki ou kapav gagne, ou, biensir, ou pou gagn bann cashback formidab ki nou pe fer pou nou lansman avek nou bann partner, avek sertin nou bann partner, e nou pou donn ou enn apersi dan nou video. Biensir, enn super app pa kapav vinn san bann super news. Alor, mo ena de super news pou termine laprezantasion. Premierman, nou bann kamarad dan Rodrig, depi enn bon bout tan, inn fer nou enn reket pou etann le servis My.T Money a Rodrig. E mo ena le gran plezir anonse ki apartir dozordi, My.T Money pou disponib a Rodrig. Nou deziem super news, se enn kestion pratik. Ofet, bann klian My.T Money ador servi My.T Money, me mem bann manm de ma fami, souvan zot ena enn sel reket, e nou bann klian osi ena enn sel reket. Depi enn an, zot pe fatig mwa pou dir mwa, kan eski limit pou My.T Money pou ogmante, parski pou le moman, ziska yer, sete a 5000 roupi, the daily limit pou bann peyman. E mo ena gran plezir anons zot ki nou limit peyman par zour pou My.T Money pe sorti 5000 roupi pou vinn 50 000 roupi. Mersi, mersi boukou ankor enn fwa a tou nou bann partner, sirtou mo bann koleg, a nou minis ki'nn donn nou enn sipor extraordiner e motiv nou pou pous nou pli lwin. Li anvi ki sa vinn enn referans dan Lafrik. E alor, mersi boukou a tou lemonn.